Bonjour tout le monde, je vous présente dans cette vidéo quelques notions de la géodynamique interne. En géologie, on pose souvent des questions sur la structure interne du globe, d'où viennent les séismes et les volcans, la surface terrestre est-il mobile ou bien fixe, quelle est la différence entre un basalte et un gabbro, comment sont formées la genèse, c'est-à-dire la genèse des montagnes. Alors pour répondre à ces questions, on va suivre ce plan. D'abord, on va parler de la structure interne du globe, puis les arguments de la dérive, la théorie de la dérive du continent, l'expansion océanique, les limites des plaques et le moteur responsable des mouvements des plaques. Donc d'abord, on va commencer par la structure interne du globe. Vous savez bien que les scientifiques ont construit le modèle de la structure interne du globe. Voilà. Mais comment? Et quelles sont les différentes couches, différentes formations existantes dans ce modèle? Alors, pour répondre à cette question, les géologues ont utilisé d'abord des observations directes. Par exemple, les observations des roches magmatiques. Les roches magmatiques, on va dire roches qui sont formées à la surface de la Terre, mais le magma a une provenance dans l'intérieur du globe. Yani, les roches, lorsqu'ils se refroidissent, ils nous donnent des informations sur leurs origines. Puis, il y a des observations au niveau des puits des mines, yani في المناجم. Dans les mines, on a constaté qu'il y a augmentation de la température en fonction de la profondeur. Ce sont des informations très très importantes. Alors aussi, les géologues ont utilisé des méthodes sismiques. Ils sont basés sur la propagation des ondes sismiques. Yani intishar الموجات الزلزالية. Et donc, comment expliquer, il faut comprendre d'abord comment les géologues ont utilisé les ondes sismiques pour construire le modèle de la structure interne du globe. Alors pour cela, il faut savoir d'abord qu'est-ce qu'une onde. Lorsqu'on jette un petit caillou sur une surface d'eau, on remarque qu'il y a propagation des ondes. Des ondes. Une succession des ondes qui se propagent dans toutes les directions. Donc à l'intérieur du globe, la même chose presque. Lorsque une faille se produit, une rupture dans les roches à l'intérieur du globe. La rupture plus un mouvement, c'est-à-dire une faille. La faille, il libère de l'énergie, et alors sous forme d'ondes sismiques. Les ondes sismiques. La faille, il provoque la propagation des ondes sismiques. Les ondes sismiques, ils atteignent كيوصلوا لجميع مناطق العالم. يعني يمكن تسجيله مثلا نعطيكم مثال زلزال الحسيمة مثلا. زلزال الحسيمة تم تسجيله على مستوى فرنسا، في أمريكا، في اليابان، في الصين وما إلى ذلك. Donc les ondes sismiques se propagent dans tout le globe terrestre. مزيان. دابا بقات لي واحد المساله. دابا هاد لي زون سيسميك ملي كنسجلوهم في مجموعه من مناطق العالم كنستعملوا مجموعه من الخاصيات. مثلا كنعرفوا نحسبوا السرعه ديال الموجات الزلزاليه، كنعرفوا نحسبوا الفرق الزمني، la différence de temps entre différentes ondes sismiques. هاد المعلومات كلهم كيمكننا اننا نعرفوا واحد ليدي على la structure interne du globe. نزيد واحد الفكره اساسيه هنايا. Lorsqu'on prend par exemple un corps qui est formé de deux matières, la première matière il a une grande densité, la deuxième matière il a une faible densité. Bien, on va déclencher des ondes sismiques avec ce marteau. Bien, lorsqu'on déclenche les ondes sismiques, ils se propagent dans cette direction. Bien. Alors, on va calculer, on va mesurer la vitesse des ondes sismiques dans chaque point. Donc, au début,
on remarque que la vitesse elle est très élevée. Pourquoi? Parce que la densité elle est grande. Mais lorsque la densité est faible, on remarque qu'il y a une diminution de la vitesse des ondes sismiques. Donc la première remarque, c'est que plus la densité augmente, la densité d'une matière, plus la vitesse de la propagation des ondes augmente. في la matière. ملي كتكون la densité faible كنلاحظوا ان انتشار الموجات الزلزاليه كيكون في هذه الماده بسرعه منخفضه. هذه مساله الاولى. المساله الثانيه كنلاحظوا شوفوا هنايا لو شونجمون ديال لا فيتيس. واش لاحظوا مزيان سي ان شونجمون كي بروتال. اذا كنا في واحد السرعه اللي هي كبيره فجاه on est dans une vitesse qui est très faible. Donc هذا الانتقال هذا الديبلاسمون هذا الشونجمون ديال لا فيتيس elle est brutale spontanée. Pourquoi? Parce que ici nous avons une rupture ou bien هنا عندنا واحد لا ديسكونتينيتي. فجأة كننتقلوا من المادة لمادة أخرى، إذا السرعة كترتفع بشكل سريع كذلك. دونك ملي كتكون عندنا سرعة مرتفعة ديال الموجات الزلزالية دونك il s'agit d'une rupture, d'une discontinuité entre deux matières, matière 1, matière 2. Donc, bref, la zone de changement brutal de la vitesse des ondes, la zone de changement brutal de la vitesse des ondes, il correspond à quoi? Il correspond à une limite entre deux couches différentes. يعني ملي كتكون عندنا هذا changement brutal, c'est-à-dire هنا فواحد la limite entre deux matières ou là deux couches. Bien. La troisième remarque, les scientifiques ont remarqué que les ondes S, en laboratoire bien sûr, les ondes S se propagent seulement dans les solides. يعني lorsque les ondes S se propagent, كنقولوا هذا c'est un solide. Mais ملي كنلاحظوا اختفاء ديال les ondes S كنقولوا هذا الوسط هذا le milieu c'est un liquide. يعني c'est crucial. كاينين les ondes S c'est un milieu solide. Mais les ondes S, c'est un milieu liquide. Les trois informations 1, 2, 3 هما اللي غيساعدونا باش نشكلوا ما يسمى بالبنية الداخلية للكرة، يعني la structure interne du globe. Alors, هذا c'est un graphique qui est très important, les radiations bzaf. Il représente la variation de la vitesse des ondes. Il varie, la variation de la vitesse en fonction de la profondeur. يعني هنا عندنا la profondeur من 0 jusqu'à 6400. هنا la profondeur 0 يعني la surface terrestre، يعني هنا كله دابا هنا la surface terrestre. غادي نمشيو لمركز الارض، هنا 6400 هنا لو سونتر دو لا تير. مزيان هكا. دونك شوفوا مزيان لا فارياسيون ديال لي زوند اس les ondes sismiques, la vitesse ديالهم il varie en fonction de la profondeur. كل profondeur كنلاحظوا ان la vitesse كتكون عندهم واحد السرعه، مره كتزاد مره كتنخفض مره كتزاد على اي ما كيهمناش. دابا on va utiliser هذا لو غراف pour construire هاد la structure interne. On va considérer هذه une partie du globe, le globe terrestre bien sûr. هنا مركز الارض، هنا سطح الكره الارضيه شبه كروي. أول حاجة غنبداو بها هي هاد المعلومة هادي. Les ondes S se propagent seulement dans les solides. هنا كنلاحظوا les ondes S هما هادو. واحد النوع ديال الموجات الزلزالية سميتو S. هاد الموجات الزلزالية في البداية ils sont présents. Mais après 2900 3000 كيلومتر ils sont absents. هنا ما كاينينش لي زوند اس. من بعد كيبانوا عاوتاني لي زوند اس. هنا كيبانوا من جديد. علاش كيبانوا هنايا؟ لان كاين بزاف لي زيبوتيز كيقولوا بان هاد لي زوند بي واحد لابارتي ديالهم يسو ترانسفورم اون اون دي اس. هادشي ما كيهمناش هنايا. اللي كيهمنا بان هنا من هاد لا بروفوندور 0 جوسكا 2900 كاين بريزونس ديال لي زوند اس. هنا ما كاينينش لي زوند اس. هنا كاين لي زوند اس. دونك هاد الميليو سي ان ميليو سوليد. هنا ليكيد هنا سوليد. هذه مهمه جدا. اذا نفرقوا الكره الارضيه ثلاثه د الاماكن الاساسيه: سوليد، ليكيد، وهنا كله سوليد.
ثم غنشوفوا لا فارياسيون ديال لا فيتيس اس، واش ديال لا فيتيس دي زوند، واش لا فيتيس دي زوند il est constante ou bien il change brutalement. حنا قلنا ملي il change brutalement c'est-à-dire كاينه اون ديسكونتينيتي. نبداو من مركز الكره الارضيه. هنا كنلاحظوا ان لي زوند ها هما مستقرين، ولكن في العمق 5200 5100 5200 كنلاحظوا ان شونجمون بروتال ديال لي زوند اس او بي. اذا هنا سي اون ليميت اونتر دو كوش ديفيرون اللي غادي نشوفوا من بعد. هذا نوايو انترن وهذا نوايو اكسترن. ثم نتبعوا ثاني لي زوند. هنا كوشي كونستونت شونجمون غرادويل. هنا كاين ان شونجمون اللي هو سبونتاني بروتال. اذا هنا c'est une limite, une discontinuité entre deuxième matière et troisième matière, ou la troisième couche. اللي هي نسميوها هنا نوايو انترن نوايو اكسترن وما الى ذلك. puis كاينه واحد لا ديسكونتينيتي اخرى. اذا هنا كاين غنمثلو هكا. اذا هنا كاين واحد لا ديسكونتينيتي كنتقلوا من واحد الوسط لوسط اخر. puis هادو دوطخ ديسكونتينيتي اللي كاين في دوطخ بروفوندور. هنا لا بروفوندور 120 وهنا لا بروفوندور 30 كيلومتر. هما هادو كنمثلوهم مزيان. ثم كنسميو هاد الاسماء. هذا سي نوايو انترن نوايو اكسترن اللي هو لو سول اللي هو ليكيد هو نوايو اكسترن. ثم هذا كنسميوه ان مونطو غلاف دي مونطو ولا اغلفه ولا طبقات ولا دي مونطو. ان مونطو اللي هو انفيريور مزيان. ثم تابعوا من العمق 700 كيلومتر حتى 120 تقريبا. هنا كنسميوه ان استينوسفير. ثم كاين اللي تابعوا هاد الجوج كلهم كنسميوهم لا ليتوسفير بجوجهم. لا ليتوسفير كيتكون من اش؟ كيتكون من لا كروت تيريستر القشره الارضيه زائد واحد الجزء صغير من المونطو اللي كنسميوه المونطو ليتوسفيريك. اذا المونطو ليتوسفيريك بلس لا كروت تيريستر كيعطيونا لا ليتوسفير الغلاف الصخري. هذا مهم جدا، لاحظوا معايا مزيان. هاد لا ليتوسفير il est très important. وهاد لا ليتوسفير التقسيم ديالو هو اللي كيعطينا لي بلاك ليتوسفيريك. هادشي غنشوفوه من بعد. ولكن هنا لاحظوا واحد الملاحظه مهمه. لا ليتوسفير هو هذا il se dépose sur la sténosphère. اذا نشوفوا هاد لا ليميت هادي راه مهمه بزاف غنشوفوها من بعد مزيان. دونك هادو هما لي برينسيبال constituant ديال لا structure interne du globe. هما هادو نفس هنا نوايو انترن نوايو اكسترن ثم مونطو انفيريور هنا استينوسفير. هادو بجوج كلهم هادو بجوج كيتسموا لا ليتوسفير. هادو هما المسائل المهمه اللي خصنا نعرفوهم. ثم هاد لا كروت تيريستر راه شفناها. القشره الارضيه كتكون من قشره محيطيه او قشره قاريه كروت كونتينونتال او بيان كروت اوسيانيك مزيان. هادو هما لي ستركتور انترن دو جلوب. غادي نديرو واحد لو شيما بلو كلير. اذا هنا قلنا لو نوايو كاين نوايو انترن نوايو انترن نوايو فيه نوايو انترن ونوايو اكسترن مزيان. ها هو هاد النوايو اكسترن بوحدو هو اللي ليكيد. ثم كاين لو مونطو انفيريور هو هذا. ثم كاين هاد البارتي هادي سميتها هنا بالضبط هاد الطبقه هادي استينوسفير. ثم هاد الطبقه زائد هاد الطبقه هاد لي دو كوش بجوجهم كنسميوهم بجوجهم كنسميوهم لا ليتوسفير. هي هادي هما هاد الجوج هادو قشره ارضيه هادي كلها قشره ارضيه زائد هاد لابارتي ديال المونطو كنسميوها لا ليتوسفير مزيان. هادشي اللي كاين في القشره في لا ستركتور انترن دو جلوب. ثم ملاحظه مهمه ان لا تمبيراتور il augmente en fonction de la profondeur ainsi la densité. ها هي لا densité هنا 3.3 هنا 2.7 هنا 3.3 5 9 11 12 وما الى ذلك. دونك لا densité augmente avec la profondeur. اذا هذا الشكل هذا كنتمنى انكم تلخصوه مزيان وتعاودوا ليه راه سي تري امبورطون. ليتوسفير كتكون من جوج قشره ارضيه كروت تيريستر و مونطو ليتوسفيريك. ثم كاين استينوسفير مونطو انفيريور نوايو اكسترن ليكيد لا سول بارتي اللي هي ليكيد. ثم نوايو انترن. نزيد اخر ملاحظه اشنا هي الاستينوسفير. قلنا لا ليتوسفير كله il se dépose كاين على اش il se dispose sur la sténosphère. هذا الستينوسفير
اش كتعني لا ستينوسفير؟ كتعني اون ماتيير كي دكتيل. باللاتينيه استينوسفير كتعني ماده لدينه بحال الشمع، بحال جو سي با كومون اكسبليكي. دكتيل يعني لدينه. المهم يعني اش لدينه؟ يعني كنقولوا حنا كاين الموفمون دي بلاك، يعني هاد الغلاف الصخري راه ممكن انه يتحرك فوق هاد الماده اللي هي لدينا، كتسهل الحركه ديالو. كاين واحد المحرك كيحرك، ولكن هاد لابارتي هاد لاكوش اصلا هي il facilite les mouvements ديال لي بلاك. دونك on va revenir sur ce sujet plus tard.